Re majaw gaw, ndai chyeju hte hpring tsup ai lam hte seng nna, anhte kawa la ni hpa baw galaw ra, chyeju hpring tsup na matu, sut su ngam ai na matu, gumring gumrat ai shaman chyeju lu la na matu, hpa baw galaw ra ngu hpe, grai Chyum laika gaw ga baw grai law nga timung, dai kaw na kaji langai lai, law myit u ga. Anhte mungga galang mi madat jang, ndai idea langai mi i, lu la na, dai hpe tatut hkrang shapraw sa wa shaloi, kaja nan chyeju hkam la na re, dai hpe myit mada hpe re. Rai yang, myit anhte Chyum laika hti ai shaloi hpa baw tsun a ta nga ai, Yerusalem a ngwipyaw ai lam matu hpyi nga mu, nang hpe tsawra ai ni awng wa lu mu ga, na a bunghku kata e ngwipyaw ai, na a htingbung ni a kata e awng wa na lam hku nga u ga. Ndai mungga gaw, bai, Shakawn Kungdawn 22, kaji 6 kaw na 7, 6 hte 7 re. Ndai, dai ma dana langai mi gaw, Ningpawt Ninghpang daw kaba 12, kaji 1 kaw na 3, ndai hte kaw na gun lawm la ga. Anhte Chyum laika hti shaloi galang nang gaw, shinggyim myit ai hte mungga kaw tsun ai gaw, shai chye. Hpa majaw rai ta nga yang, Esaia 5:15 kaw mung ndai hku tsun ai, sumsing lamu gaw ginding aga hta tsaw nga ai hte maren, Karai Kasang myit mang ai gaw, shinggyim myit mang ai hta gaw tsaw ai nga ai majaw i, shai hkat ai rai nga ai. Dai majaw gaw, kalang lang anhte shinggyim myit taw nga ai hte galaw sa wa ai, Karai Kasang ra ai gaw bai n rai taw, rai du byin ai. Dai majaw gaw, dai hku n byin u ga, ngu nna, chyeju rawng ai lam rai u ga, ngu nna, anhte mungga kaw na mahtang anhte la ra. Shaloi ya, dai ni na nhtoi hta mana maka hot issue byin taw nga gaw, Yerusalem mare hpe capital city of the Israel ngu nna, American gumsan wa Trump dai hpe declare, dai hpe ndau dat ai hte gaw, hpa baw byin wa sa ta nga shaloi, Muslim group ni gaw mana maka wicked nga rai nga, shanhte gaw dai angawk ai i, ni wicked man nga gaw angawk ai wa rai nga, angawk ai ni re majaw gaw, shanhte kaw ngwipyaw lam n nga sai, kaju kalim rai nna, tabik mau na galaw taw. Rai yang, manghkang gaw ndai kaw hpang nna, jahtum ndai kaw wa jahtum na re. Dai majaw ndai Yerusalem gaw mana maka ahkyak ai, Israel mungdan. Dai majaw anhte kamsham ai ni gaw, grau nna kawa ni, kaning a kawa ni re majaw gaw, amyu a kawa ni re majaw gaw, ndai lam hpe anhte chyeju lu hkra gara hku galaw na ngu hpe, anhte jawm hkam na ga. Ya na hti ai Chyum laika kaw gaw, Yerusalem mare a matu i akyu hpyi nga mu, nga ai. Shaloi ya tsun saga i, anhte akyu hpyi re shaloi, Israel ni a matu anhte akyu hpyi nga, hpung upa akyu woi hpyi a taw, ya hkring gaw, Israel ni mahtang she Myen ni hpe laknak dut jaw rai na, anhte shanglawt ni hpe i, wa shakrip taw nga, dai majaw n jaw wa nga le nga, dai hku byin ai le i, ndai gaw, ntsa lam gaw dai hku yu dat yang gaw, dai hku rai na sha re. Rai timung, Karai Kasang gaw, anhte Myen ni hpe e laknak dut jaw timung, n dut jaw timung, i, Israel amyu sha ni hpe Yerusalem mare a matu akyu hpyi mu nga ai majaw, anhte hpyi ga. Dai hpe tsun mayu. Ngai hpa majaw akyu hpyi ra ai ta nga, anhte chyeju hkam la na matu rai. Ngai ya hte sha, ya hte bat kun ngai sakse hkam ai langai mi la. Hpa baw rai ta nga, ngai shawng daw dai Israel a lam nawng n hpyi ai, asan lam chyu. Rai timung, dai kaw e, ngai Israel de e, Karai Kasang chyeju hte e, nang buga hpung kaw na ni, ahkang jaw hte karum la na, wa du ngu na bai nhtang wa kaw na ngai, ndai lam hkrang wa dan jaw akyu woi hpyi ai. Akyu woi hpyi re Israel mungdan a matu, Hparishe kaw shagu kaw i, ya hpungtau ni lawm taw nga ni chye. Akyu woi hpyi ai, nang nawku hpawng kaba kaw akyu hpyi ang jang, hpyi rai taw re kaw nna, ndai shaman chyeju le, sut sut ai na rawt jat wa, ngai sakse hkam sai le i, dai hku byin ai. Sun lu, sun dut na pyi n myit taw nga wa hpe mung, lu dut wa rai i. Ndai gaw Karai Kasang galaw re nga, ngai gaw ndai hku nan hkrak sha mu hku nga. Rai jang, hpa majaw American ni ya ngai, ndai lam hpe tsun ga nga yang, American gumsan wa hpa majaw mungkan ting, Arab mungkan ting, ninghkap ai rai timung, shi gaw gwi gwi e, Israel mungdan a capital city gaw Yerusalem re re ngu na lu tsun a ta nga ai shaloi, shi gaw chyeju lu mi wu nga. Shi gaw tsipoi tama re, gumsan wa la, cham ai. Dai majaw shi gaw tsipoi tama re majaw gaw, shi gaw chyeju lu mi wa. Dai majaw gaw, shi gaw, shi a ndai manaw manang ni, shi a shinggyep shingtau ni rai nga ai, England mung n hkap la, France, Pyintit mung n hkap la, kaga e mungdan kaw na ni le, shi a ndai alliance group ni ma n hkap la gaw re. Rai timung, American wa gaw n daw dat sai. Moi hkap la ai hte seng na gaw, Clinton mung hkap la sai. Rai timung, Bush mung hkap la n rai, dai kaw na kadai ra? Obama mung shi hkap la ai. Dai tsun ra le, shi hkap la n hkap la gaw n rai, rai timung tsun ai. Rai timung declare n lu galaw. Ya ndai wa declare galaw dat ai ngu gaw, shi chyeju lu mayu na re. Israela hpe dai hku rai na, Karai Kasang ra ahku, tengman ai hku hkrap sha tsun dat sai nga jang, shi gaw chyeju lu sai ngu shi chye. Dai majaw, America great again nga i, great again nga na, America gaw bai kaba wa sa na re ngu na tsun ai, shi gwi tsun ai ndai re. Ya hpa majaw Israel ni a matu, Yerusalem mare a matu kyu hpyi ra ta nga shaloi, ya ndai Ningpawt Ninghpang daw ba 12 kaw yu ga, kaji 1 kaw na 3. Shaloi Yehowa gaw Abram hpe, na a buga hte na a amyu, na a nwa nta na pru nhtawm, ngai nang hpe madun na ra de ai mung de sa wa su. Ngai nang hpe amyu kaba shatai na de ai, nang hpe ngai shaman ya na de ai, rai nna, na a amying hpe galu kaba shangun na we ai. Nang hpe shaman ai wa hpe ngai shaman ya na we ai. Nang hpe dagam ai wa hpe ngai dagam kau na we ai. Na a marang e ga ntsa na masha myu shagu gumring gumrat lu ai, lu la shajang nna, gumring gumrat lu la shajang nna mara ai, ngu nna shaga wu ai. Abram hpe Karai Kasang shaga ndai hku re. Dai majaw, ndai lam hpe yu dat ai shaloi, Karai Kasang gaw Abraham gaw grai wa hkum tsup nna lata ai mung rai yang she rai na, Abraham gaw ga shadawn tsun yang, kawa a ga hpe mung daram madat ai she rai yang rai na, tsun ga nga yang gaw, ya ndai, shanhte mungga sawk sagawn ai sara ni nkau mi hku nga gaw, Abraham a kawa Tera gaw hpa baw re dang ai she, shanhte tsun da hpe mu ai, hpa baw rai dang ai. Shi gaw sumla naw ku ai le, sumla kaji kaba e tawk ka na e, dai kaw naw na ra nga. Lani mi na nhtoi hta she Abraham gaw kawa i de sa mat wa rai shaloi, kawa na shi sa naw ku ku rai gawk de shang lu rai shaloi she dai Yuptu atawng ni lai i, hpun tawng hpun la, dai na hpa baw ngu na i, dai lung tawng ni hpa dai zawn re, dai law tawn da, dai ni nga, dai mu rai jang she, kawa dai gaw san, naw ku ku rai hpe mu jang a, dai hpun tawng shi la sa na bat bau hte yan ai, prung prung ngu na yawng sa adup ayai kau da. Shaloi she shi kawa gaw, "E, Abraham, nang hpa baw galaw rai? Nang nye hpara hpe i, nang sa adup jahten kau nga na?" Abraham gaw hpa baw tsun na, "E, awa nang na hpara yawng e lu galu mai she re nga hpa di e, shi hkum hpe pyi dai n lu makau maka rai nga." Dai hku lai, shi mung tsun ga nga gaw, shi e karum ai wa rai nga ai. Dai majaw shi asak n rawng nga ai, ga mung n shaga nga ai. Dai hpe wa nang garai shadu gaw, dai gaw n chye, shaga mung n chye shaga wa. Aten shama dai hku galaw taw nga ngu nna, myit ja, baw ja gaw rai nga, rai sa ma, Abraham. Dai hku galaw kau nga, tsun majaw shi gaw hkum tsup ai wa gaw n rai, kawa ga yawng madat ai wa gaw n rai, rai timung shi lata, shi Karai Kasang shi lata la mayu wa hpe lata, dai majaw shi shaman ya mayu wa hpe shi shaman ya, dai majaw Karai Kasang gaw Abraham hpe shi lata la sai re majaw, Abraham hpe amyu kaba shatai na, ngai gaw na a garai, nang gaw nye a amyu, nye kasha tai na, ndai na a marang e mungkan nga yawng dang hta galu kaba wa na re, nang hpe shaman ai wa hpe ngai shaman na, nang hpe dagam ai hpe ngai dagam kau na, na a marang e mungkan nga yawng dang hta na amyu shagu gaw, gumring gumrat ai shaman chyeju lu la na marin dai ngu, ndai ga gaw American ni i lang tawn da ai, chyeju lu mayu ai ni lang da ai ga rai. Dai majaw gaw, dai kaw e yu dat ai shaloi, Abraham gaw myit su ai mung she su yang su na, rai timung Karai Kasang lata san da sai majaw gaw, shi hpe shagrin na. Kai, rai nna she, ga shadawn langai bai tsun na, mungga kaw na nan re. Egutu mung kaw na Israela masha ni hpe woi shapraw wa ai shaloi, Madu Yesu, na shaloi, sagu ni hpe san nna, ndai chyinghka ginbawng kaw i, sai chya tawn ga. Kata kaw rawng taw nga gaw Israela masha ni, nanhte shinggan e hkum pru mu. Kata kaw rawng taw nga ni, nanhte i yawng hte lawt na. Rai timung, shinggan kaw nga jang gaw, si sa na, ndai, dai hku re majaw, nanhte anhte sawn yu ga lai. Egutu masha ni kaw e, mayam sa yam ai Israela masha ni yawng hte myit su na shadu i, ngai gaw zawn n lawm ai. Hpa majaw myit n su nung lawm na, masha sat ai mung lawm na, mayam nga timung i, mayam sa yam timung, myit n kaja shada da yu a she, Mawshe i, shan lahkawng, Hebre lahkawng ga law hkat taw nga hpe shi sa chye nga ai i, myit su yang gaw n ga law na ra nga, dai zawn mung lawm na sha re. Rai timung, chyinghka ginbawng kaw e, sagu asai chya tawn da ai kata kaw e, gawk kata kaw rawng sai nga jang, lawt mat ai le. Israela amyu masha ni dai hte maren re, ya Karai Kasang lata la amyu, Abraham a amyu, Hebre amyu, dai kaw na hkrat ai ni kaw gaw myit su mung lawm na, n su lawm na. Ya myit tsun ai Israela ya prat na ni hte Myen ni hpe mung anhte, laknak ni dut jaw rai na, anhte hpe shakrip na hkyen nga ngu mu i, anhte dai baw nga. Rai timung, hpa baw rai ta, gara hkum e nga nga Karai Kasang a masha re majaw gaw, shi lata da majaw, anhte shanhte hpe akyu hpyi ya na, shaloi chyeju anhte lu na, shanhte hpe lama anhte dagam jang, dai wa hpe Karai Kasang dagam kau na rai nga majaw, anhte gaw dagam kaw n gadut hkra, Israela masha ni hpe anhte akyu hpyi ya ngu gaw, ndai majaw re ngu i. Dai majaw gaw, ya gaw, American ni ya mungkan kaw e htawp byin taw nga ai lachyum gaw, ya Israela amyu masha ni a matu shanhte akyu hpyi ya majaw re ngu, dai langai mi byin na ga. Dai rai majaw gaw, ya kun dinghku kawa ni, shawoi anhte kyu Israel mungdan a matu, kyu hpyi malap yang malap na, n dum hpyi mung rai yang rai na, kyu hpyi ra na zawn n shadu mung rai na, rai timung, chyum mungga kaw nan tsun ai majaw, Yerusalem mare a matu akyu hpyi nga mu nga i, Yerusalem a ngwipyaw na lam matu hpyi nga mu nga re majaw gaw, anhte Yerusalem mare ya jahtum nhtoi du wa magang ra ai, hpa mi nga nga anhte gaw kyu hpyi ya ga, shaloi kyu hpyi shaloi gaw, anhte teng sha anhte chyeju lu na re. Dai ni na one step le, law law madat timung, hpa mung n lu hkan yang gaw kaman sha re. Ndai langai ya, dai ni langai ndai, Israel ni a matu, Abraham a aru arat a matu i, anhte shaman ga tsun ga, akyu hpyi shaloi, shaloi anhte kaw e shaman chyeju hkam la na re. Gumring gumrat mayu jang, Israel amyu masha ni, Abraham a aru arat ni hpe anhte akyu hpyi ga, shanhte myit su yang su, n su yang n su, Karai Kasang hte seng ai, dai majaw anhte akyu hpyi ga, shaloi gaw, anhte TWC nawku hpung, anhte wunyu wunpawng sha ni gaw, lakang ningkam langai i, rawt jat sai teng sha, dai hpe tatut galaw yu ga, htam lahkawng shum tsun, htam 100, htam gade re pyi gaw, Karai Kasang i, anhte nawku hpung hpe shaman ya na re, kun dinghku shagu hpe shaman ya na re, hkum dingdek, hkum ngau shagu hpe shaman ya na re, dai majaw dai hpe, wa la ni yawng hte gaw, tatut hkrang shapraw rai nna, sa wa yu ga, shaloi Karai Kasang a mauhpa, chyeju hpung shingkang anhte mu mada na re, mungga madat ni yawng a ntsa na chyeju hpring tsun mu ga.